peb yuav kawm txog rau yam txiv neej peb tham xwb peb tsis yuav. Yam ib yog cov txiv neej nyiam nyiam tham hluas nkauj, players. Nws mas nws saib nws tus kheej tseem ceeb tshaj plaws, xav kawm yeej xwb tsis muaj hnub swb li. Thiab tsis tag li ntawd na, nws yeej tsis saib poj niam rau nqi li hos. Hos ob yog cov niag txiv neej tsis muaj commitment. Cov niag neeg no yog cov niag neeg time wasting. Tsis tag li ntawd xwb na, nws hais tag nws twb tsis nco qab hos. Hos peb yog cov me nyuam mab ab rau leej niam, mama's boy. Cov niag no mas nws tseem yog me nyuam yaus xwb, nws twb xav tsis laib no, nws lub hlub twb tsis khiav os. Hos thib plaub, txhob yuav cov niag txiv neej control freaks. Ua cov niag ntawd mas txaus ntshai os. Cov ntawd mas koj tawm kiag ntawm qhov rooj xwb mas twb hais tias koj tham hluas nraug os. Cov thib tsib yog cov niag narcissists. Cov niag no na, cov ntawd mas khav theeb os, li cas los nws yeej txawj tag li no nws. Ces koj mus ces nws ua nais li ua nais ua nais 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 tas li xwb. Txhob yuav na, cov niag ntawd na vwm os. Hos thib rau yog cov niag neeg uas nws tsis muaj responsibility li. These are irresponsible men. Cov niag neeg no mas cov no khav theeb loj tshaj plaws na. Nws hais rau koj na, nws tsis nco qab, ces thaum nws tsis nco qab ces nws hais tias nws hlub puas. Cov no mas pov tseg tshaj plaws os. Koj hais tag, nws tsis nco qab lawm, nws tsis paub hais tias nws yuav tau ua tej hauj lwm ntawd li, nws tseem xav hais tias koj hauj lwm thiab no hos. Yog li ntawd mas cov no na, peb tham xwb peb tsis yuav na, paub los?